Snimuju se. A ste vidjeli Koliko kažeš 75 cm? 75, koliko kila? Ne znam. Ne znaš. Kila ne znam, 75 sam. Vidi kako Bravo majstore. A tog je ribića unutra još? Fine. Živo bilo. Šarka ovo. Ina odiće pa. Ovo ne liči na riba, ej. Krokodil. A ovo su i djeca ovdje. Pospala. Sve poubijam. Djedo, utepaj ga više da ga ne mučiš. Kaj ga mučiš voda? Neka ima jasni stiki. Utepaj ga. A ti jesi se slika? Pa čekaj, Zemlja. Zemlji? A ma zemlji živa ga. Ne gazi. Ja živaća azijam, čekaj. Pa zašto mi razumiješ? Ne gazi vam živo. Ti cuca? Nećemo. Hvati vene će ti okine. Ne, utepaj ga.